Kooperativa União Crédito Furak Aban iha liman rasik, atualiza ba membru sira kona-ba atividade no atinjimentu kooperativa iha tinan 2025. Iha sábadu ne'e, Kooperativa União Crédito Furak Aban iha liman rasik, CU Falira, realiza Asembleia Jerál Membru ba dala 11 ho tema Hakbiit Ekonomia Família, liuhusi CU Falira, hodi atualiza ba membru sira kona-ba atividade no atinjimentu kooperativa iha tinan 2025. Prezidente Kooperativa CU Falira, Fernando dos Reis hateten, Asembleia Jerál ne'e ho objetivu atu haree ba progresu kooperativa ne'e rasik. Tanba kada tinan tenke esplika ba membru sira kona-ba progresu orsamentu, dezafiu, inklui hili estrutura foun, no iha Asembleia Jerál ne'e, membru sira hakarak mantein estrutura tuan atu avansa. Dezenvolve sira-nia administrasaun. Agora, kooperativa sira la'ós eziste atu fó empréstimu. Maibé, ita-boot empréstimu, ita-boot ita uza. Nune'e, ba futuru bele iha rendimentu, iha, ita-boot sa base, ita-boot sa ita família. Tanba ne'e mak tema ba tinan ida-ne'e ita hakbiit ekonomia família, CU Falira, ne'e sai, ita empoderamentu ekonomia ba família ne'e, ida mak tenke membru rasik, membru iha, entaun, regra seluk mak kooperativa CU Falira la fó empréstimu ema la'ós membru kooperativa. Dala barak, sira haree dehan ami empréstimu, sira membru lae. Entaun, ida-ne'e, rekizitu ida mais rigorozu CU Falira. Klaru katak kooperativa hotu-hotu sempre iha problema. Problema sira, problema kréditu sira memang engarrafa. Empresta osan, selu tarde, lalu selu depois empresta selu, la tuir prontu empréstimu, ida-ne'e. Entaun, ba tinan ida-ne'e, ita 35% ne'ebé maka, por ezemplu, ita engarrafamentu. Tanba ne'e ita nafatin, ne'e saida mak kooperativa CU Falira ba, ita ba, besi sira, ba halo aproximasaun, tanba saida mak ita selu empréstimu, razaun. Ita buka hanoin só para apoiu no, ne'e, sira bele rekupera ne'e. Talvés iha kebijakan ruma, katak, oke, se nia foti montante 1000 dólar, mas se labele, se foti kada fulan ne'e serve 50 até 20 dólar. Ida-ne'e mekanizmu sira, polítika ne'ebé maka kooperativa ne'e para atu atrai membru sira nafatin labele sai fali vítima ba kooperativa ne'e. Ida-ne'e mak ezemplu. Buat seluk ita hakarak ba futuru katak CU Falira sei sai kompetitivu ne'ebé boot, hanesan kooperativa sira iha laran. Depois disso. Enkuantu Diretór Nasionál Dezenvolvimentu Kooperativa iha Sekretáriu Estadu Kooperativa, Gil Bento rekoñese, movimentu kooperativa iha Timor la'o ho di'ak, nune'e SEKOOP fó apoiu másimu ba atividade kooperativa nian. Kooperativa Timor-Leste la'o ho di'ak, iha kooperativa ne'ebé mak iha Oekusi, iha Maliana, iha Oekusi Ibago, depois iha Maliana, Maliana, depois iha Dili, Amsterdam, Falira, depois iha Dadira, iha Kiwatse, depois iha kooperativa kréditu públiku ida ne'ebé mak la'o, ne'ebé agora daudaun mós ita kapasita kooperativa sira mós bele iha fatin para atu bele la'o, tanba ida-ne'e haraik ida. Membru Kooperativa CU Falira, José de Brito Ximenes konsidera kooperativa kréditu ne'e di'ak, no nia apresia tebes tanba sempre fasilita membru sira iha situasaun emerjénsia ruma. Faze de investimentu ida ne'ebé ke báziku. Investimentu ida ne'ebé maka ó hakarak halo, mezmu ke ó-ninia ezisténsia ne'e la kleur, seidauk kleur, hanesan ó ser seluk. Maibé ha'u haree ó-ninia benefísiu ne'ebé mak di'ak, ó-ninia estruturál, ó-ninia hanesan nia regras, nia prosedimentu sira ne'ebé maka iha, ne'ebé ka hanesan fó garantia ba ha'u katak atu sai duni hanesan membru ba iha CU Falira ida-ne'e. Karik, saida mak ita halo durante musim empréstimu ne'ebé mak musim benefisia ne'e? Sin, hanesan kona-ba benefisiáriu ba iha empréstimu ne'e, iha mais ba di'ak liu tanba saida. Nia bele fasilita ita imediatamente. Imediatamente kuandu iha ne'ebá iha nia regra no nia prosedimentu ne'ebé mak dehan, wainhira atu sai membru, iha depois de 3 meses ne'ebé sai membru ona, nia iha direitu para atu eskolla ka atu bele kréditu. Ka wainhira iha problema ruma, imediatamente sira bele rezolve. Ou ida-ne'e maka hanesan ha'u. Entretantu, Kooperativa CU Falira mós fó empresta ba kliente sira husi dolar 100 to'o dolar 150, ho funan dolar 2. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.